Nakabalik na si Glinto sa ikatulo idol. Grabe. Grabe. Balik na siya dol. So di basta-basta itong dalan. So lisod kayo ni dol kay daplin o kanal dol. Basig mahalag. Delikado ka mahulog. So di basta-basta itong rider dol. Gilata yan yung oops. Latay dyan yung yan. Sagot. Latay dol. Aking Glinto. So si Glinto Amar idol. Tingnan si Glinto sa ikatulo idol. Grabe. Ito Atong para sa kani si Glinto na kuna idol oh. Isunda ni